mis kuulutas meie vabaduspäikese tõusu. Need kaks täiesti erinevat sündmust meie ajaloos on olulisel määral kujundanud Eesti riigi ajalugu. Nõudsid need ühe ajas lõppu ja teise valgust täisavad sündmused meie rahva suuri ohvreid, kelle mälestus me peame alati tähtsaks. Eestlaste saarlaste saavutuste üle möödunud aegadel meie pärandi ja visaduse üle saame kõik rõõmu tunda. Sel aastal toimub Tallinnas laulu- ja tantsupidu aja puudutuse aeg. Saare maakonnas on rohkem kui 1300 rahvakultuuri kandjat minemas ühisele suurele peole. Minister, maavanem, kaitseliitlased, turistid, saarlased, kuressaarlased. Ma tänan kõiki kõigepealt, et sellist ilma trotsides olete te siia kohale tulnud selle väga tähtsa päeva puhul. Enesus ja enesekindlus on vaimne seisund. Me teame, et ajaloo ohvrid, me ei ole ajaloo ohvrid, vaid hoopiski võitjad. Selliseid rahvaid, kes vaid pisut üle 1 miljonilise elanikkonnaga on suutnud kätte võidelda iseseisvuse, on vähe. Võtmesõnad on siin tänase päeva puhul minu meelest patriotism, solidaarsus teistega ja koostöö. Võidupühaga märgime me oma valmisolekut, oma riiki ise kaitsta. Ja see sama valmisolek ongi meie riigi fundament ja alustala. Võit, mida me täna tähistame, Võrnu lahingus sakslaste üle, andis meie rahvale usu, et vaatamata oma suurusele, oleme suutelised ka palju suuremate vahendlastega võitluses enda maa ja rahva ees. Nii et selles olukorras tuleb olla valmis. Meil on olemas NATO vihmavari, aga parem on, kui meil endal ka korralikud vihmariided olemas on. Ja vabatahtlik Kaitseliidu tehnistus siin Saaremaal on viimastel aastatel osunud. Mul on rõõm selle maleva pealik siin olla ja kutsun osalejaid, pealtvaatajaid samuti panustama sellega, millest keegi teist kõige paremini oskab ja tahab, et meie riik oleks jätkuvalt vaba. Õnnistage neid, kes teid neavad. Palvetage nende eest, kes teid halvustavad. Armsad kaasrändurid, kallid saarlased tänasel võidupäeval. Täna me tähistame võidupüha. Ja see on tegelikult suur ime, et üle erinevate riiklike piiride eri hõimudeks jagunenud seltskond sirgus paari sajandiga ühise pühakirja toel üheks rahvaks, Eesti rahvaks. Ja meile anti suurte sõdade keerises üks imeline võimalus luua oma riik. Sellest iseseisumise, isevastutamise kulminatsioonist Eesti vägede võidust möödub tänavu 95 aastat. Öeldakse, et võitjate üle ei mõisteta kohut. Aga eks meie väike Eesti rahvas on tegelikult omal nahal tundnud, mida selline põhimõtte kaasa toob, kui võitjat üle ei mõisteta kohut. Me võime täna, ma usun, olla väga uhked selle üle, et meie võitlejad tänapäeva sõdades on silma paistnud ennekõike oma ausa meele ja lugupidava suhtumisega kohalikesse inimestesse. Et nad ei ole seal kui valutajad,
vaid kui abistaja. Jeesus ütleb oma õpilastele, armastage oma vaenlasi, tehke head neile, kes teid vihkavad. Õnnistage neid, kes teid neavad, palvetage nende eest, kes teid halvustavad. Võita saab vaid olles ise parem oma vaenlasest. Võitlemine on õigustatud ainult siis, kui sinu eesmärgid on kõrgemad, kui su vaenlastel on. Vaid armastades ja head soovides kõigile on võimalik tõeliselt võita.